Bom dia minis. Kel vídeo li hoje é pa uns certos homis ki sa ta fazel. Dipos ta fla di tel ta fala so mal di omi. Mo ki nhos kre pa N fala dretu si nhos ta faze so porcaria? Ha? Un monti homis kabuverdianus ta ba festa. O ki txiga na festa Es ka ta leba ses mudjer, es ka ta leba ses namorada. Óki es txiga, es ta fika la ta rasmunga. Ha? Festa fatela, un kaza d'omi. Pikena ka ten pa badja. Ma óki bu kre pa pikena ten pa badja, si bo bu dexa di bo la na kaza. Si bu kre badja, bu leba di bo. Dipôs, ó kes tropa badju ki bu ka badja ku es, géra. Antis, si bu ka kre badja, bu ka ta binha badju. Kuzê ku ben faze badju si bu ka kre badja? Ta pensadu es ki leba-u badju ô es ki paga-u badju? Nau, nhos poi postura. Nhos kre badja, nhos karega nhos mudjer ô nhos pikena, nhos leba. Óra ki nhos ba badju, nhos ka tene nun mudjer la ki é di nhos, ki nhos kre badja. Nhos kruza nhos mô na petu, nhos badja nhos ku nhos. Ta fladu badja bo ku bo. Ô si nau, nhos pega kunpanheru nhos badja. Sin. Asi prósima vês nhos ta leba mudjer pa badju. Pamodi óras ki nhos ba un badju ki nhos atxa mudjer di otu algen la, el é ka obrigadu badja ku nhos. Nhos poi postura. Bu ta ba fésta branku, ha? Fésta fransês, bu ta bai. Bu ta fla-s ma bu ka krê badja pamodi bu sta kansadu. Kuzê ki es ta fla-u? Ya pa di problema merci Cabo-verdianos certos cabo-verdianos ó ki tropa badju ki fla mo ka mo ka kre badja mo sta kansadu ha han si bu ka podi ben badja ka bu ben badja pa kuse ku ben badja si bu ka podi badja por enquanto ki francês un qualquer branco ta tropa badju bu ta fla ka sa badja ta fla merci ya pa di problema tudo ku merci pamodi bu ka sa badja. Nhos poi postura rapaz, nhos poi postura, pamodi tudu prubléma ki sa ta sai na fésta, na sala badju, é nhos ki tene. N ten dos mês N ta buska sala pa N faze fésta, N ka ta alugadu sala, pamodi é sufisienti bu ta fla bo é kabuverdiana, sala sta alugadu. Nhos poi postura, nhos poi postura pa sa nhos feiu, divagar na mundu.